Lift up the trumpet and loud let it ring. Jesus is coming again. Cheer up, ye pilgrims, be joyful and sing. Jesus is coming. Jesus is coming again. Ang bagong oras yung kagayem, dahito iti Timek Tinamnama. May sa Timek kamangigan itang oras. Namnama ti kinapudno ang mangidalan ken ka ti danati panagbiag. Kablawan mi amin digiti dumdumngeg ken agboy-boya dahito yung broadcast tayo. Manipod dito studio tayo dito Loma Linda, California kahit kung iyabkas ti Nabara akablaw kada kayo amin. Amog kakabsat nga sigsigaan nyo dahito yung programa tayo. Kahit sapay kumata makaited ti panakapabileg ti pamati tayo amin ti tunggal maysa. Sa dinuman nga lugar ti pagdingdigan nyo nga sulit ti lubong, iyawat mi ti Nabara akablaw kada kayo amin kakabsat. Agkararag tayo. O Diyos mi amanagayat unay, anyan nga naging bag dahito ay apanawen tapno mabalin mi nga adalan dagiti sasaom. Bendisyonam dagiti amin nga dumdumngeg, itayaten nga kakabsat sa dinuman nga pakadanunan dahito nga broadcast ti dahito yung aldaw. Ti bendisyon ti langit, iso kadi apo ti adda nga agdiso kadagiti puspuso mi. Tingkam panagadal kadagiti adu nga sasaom. Agsipod ta dinawat mi dagitoy tinapataganagan na po may sus amanubot mi. Amen. Amen. Kahit mi ti agyaman, iti sponsor tayo dahito nga broadcast tayo tatta nga aldaw. Isu ti Hawaii Filipino Ilocano Mission Group. Nga isu nga gigimong ijay Honolulu Central Church. Agyaman aklaunay ta mabalin nyo nga sponsoran dahito nga programa. Kahit kumot nga ipakamu nga saan pa lang nga dahito iti pangrugyan ti programa tayo Timek Tinamnama. Ipadpadas tayo palaeng ti Mang Ted, iti sao ni Apo Diyos, kadagiti amin nga dumdungeg ti daytoy akanito. Umay nga lawas, nalabit at dantun ti kompleto nga panakasurot iti ornos ti programa tayo, ti daytoy nga broadcast tayo. Ket sapay kumata at dakay ito nga dumngeg, itultuloy yung gagayem, iti agdengdengeg ti sao ni Apo Diyos. Kahit kumet nga ipakamu kada kayo gagayem nga at dadanto dagiti naayat nga kumakanta nga tumulong nga mga ited iti bendisyon iti mensahe iti kanta kadagiti intay panag-broadcast kadagiti sumagmanong aldaw. Agyaman akmet kini Jeramil Pirozzo ijay Italy ti panang ted nat iti naisang sangayan na kanta nga naited anang yun na dahito nga programa. Paliiwan tayo met nga mga ganto iti Angel Force, gapu di Conception Adventist Academy, dagiti Evangelical Quartet, ken kastamit ti King's Heralds. Mga gantay tumet daytoy nga programa iti aweng ti Amyanan, may isang nalaing ken naimbaglaunay nga kumakanta ditoy Loma Linda, California. So nga gagayem, kayat ko nga ipakamo nga ti programa Timek Tinamnama manggaganti sa ngalubungan hanlaeng nga dito'y Amerika no di ket pay dagiti na dumado mga paset iti lubong isu nga kayat ko nga ikiddaw nga agmembro tayo iti grupo tayo iti Facebook dito'y NAD Apmin anya ti NAD Apmin NAD isu da North American Division Apmin kay nasa UN Asian Pacific Ministries. Agyaman kami kadagiti adu nga nangaramid iti Watts Partida iti daytoy kanito kastamet dagiti dumdumgeg nga gagayem di Pilipinas, di Europa, di Saudi Arabia, kastamet iti Hawaii, ken kastamet apo kadagiti dadumapay nga di Florida. Na kayo apo dumdumgeg, kumusta kayo amin? Sapay kumata taginayunin yun to ti agdengeg daytoy nga sasao ni Apo Diyos babaen ti programa tayo Timek Tinamnama.
Ti adalan ti nga suheto ti daytoy nga aldaw isu ti may papan ti COVID-19 adda kadi nga naipadto manipud iti Biblia. Alakat san tayo nga impagpagarup nga daytoy COVID-19 ket umay. We have never seen anything like this kung natay ti Ingles. Hantay pa'y nakikita no kasano ti kina pigsa daytoy tinag ti didegra babaen ti daytoy nga angol. Ngem tinasantuan nga surat kakabsat ibagana ditoy Lucas, libro iti Lucas nga umayto digitoy nga paspasamak. Kunana di jay Lucas 21 versikulo 11 kunana ti kastoy. Ket addanto dadakkel aging gined. Ket tinaduma-duma adiso. Bisbisin ken baybayangubong. Baybayangubong nga kapsat isu daytay peste wenno angol nga kunatayo isu daytoyen COVID-19. Ket addanto maaramid nakakigkigtot ken dakkel nga pagilasinan iti langit. Alaga gayem nalabit idi anaraar iti tawen 2020 adun digiti plano tayo. Agpakasar tayo, ag-birthday tayo, mapan tayo bumisita di balasi taaw, di Amerika, wenno di Rome, adun digiti plano. Ngem idi imayen iti COVID-19 makita tayo kakabsat nga daytoy nga virus isu binilbilyon nga tattao ti addang agkamkamang iti pagkamangan tapno adda da kuma nga saanda nga makaala dagitoy nga saksakit. Ti COVID-19 kakabsat isu dayjay makunkuna nga kabusor nga saan tayo nga makita. Isu nga kaduan mo't kada kayon iti napan gimatang ti pangabong dagiti ag-agongyo ken ngiwatyo mapangkay mo't gumatangan dagiti Lysol nga isapriyo kadagiti sulsulit ti balbalayo tapno kay yumet ti saan nga mapektaran wenno mayasideg dagita nga saksakit gagayan. Gumatang tayo mo't ti sapsapu ti ima ken dumapay. Iti maysang newspaper nga nabasak idi napan nga bulan idi mayon dati COVID-19 kunana COVID-19 hoarding kunana Asians are buying rice, Mexicans are buying beans, Russians are buying vodka Americans are buying toilet papers. Kunana daytoy nga headline dagiti tattao nga Inchik, Hapon, Asian, Filipino, Koreano, Asians anyan lakit din ti panagalisduda nga aggatang ti bagas. Ket iti Meksikano alistuan damit piman iti aggala iti adong bukbukal. Ket dagiti Russian dagiti kanamo vodka dagiti arak nga makaited iti rekrik na nga hanga nasayat no dadto agsubsobra nga rekrik na. Ket dagiti Amerikano alaket kwa agaduti mapan ijay Walmart, ijay Target, ijay Costco ken dadto pa nga paggatangan tapno gatang dapi man iti ado nga toilet paper pagilo. Ay nako. Amuyo gagayam ken kakabsat ti coronavirus isu ti maysa nga pagbutbutngan nga sakit. Ngem ti saludsod ti coronavirus kadi maysa kadi daytoy nga pagilasinan ni Apo Dios, agapuken ni Apo Dios is virus, a sign from God. Amuyo itay napan nga lawas agbasbasak ti maysa nga artikulo nga napaulwan. What does the Bible teach about pestilence, plagues, and global pandemics? Amuyo, ti Biblia usarin na iti Ingles nga pagsasao dayjay saong pestilence. Iti libro ti Matthew, ibagana nga umayto digitoy nga pagpagilisan. Ngem no
agsubli tayo iti libro iti Lucas, naglawag nga binasa tayo tatay nga umayto dagiti baybayang ubong. Anya ti kaya nasa uwan ti baybayang ubong, dagiti ket angol, wano pisti, agrakurak, adidegra nga saklawan na, dagiti adu, apaset, adagdaga iti lubong. Amuyo, dito'y pandemya, wano makunkuna nga angol, awan ti pilpilyan na. China man, Italy, America, China, Russia, daytoy nga sakit ay atin nga gagayem ket maysa nga pagbutbut nga. Anya ti baga ti Biblia? May papan iti COVID-19, wano ti angol, baybayang ubong, may baga ti na santo na surat. Amuyo, ijay Biblia, masarakan ti sangagasot 20 ket 127 times. Mangrugi kini Moses, nga da sa jay ti makunkuna nga sangapulo nga saplit, plages. Nga isu daytoy ket naimaldit iti libro iti Exodus. Ket daytoy met ket nagpatingga kadagiti sasaw ti Apo manipod ti libro iti Apokalipsis. Ket amuyo kakabsat, no ket kitaan tayo dito'y Biblia, adda agpaiso. Dagiti makunkuna nga plague, wano saplit, wano dagiti agrakurak nga didegra, ora pa idi panawin ni Moises. No basahin tayo nga nalaing di libro iti Numeros, 16, versikulo 41, ken 50, ibaga na sa jay, nga adda sangapulo ket 4,000 at tao anatay gapo kadagitoy asaplit wano didegra wano pandemya kadagita nga panawin. Ket no basahin tayo met iti Numeros 25 versikulo 1 hanggang 9, ibaga naman kakabsat nga 20 ket 4,000 dagiti tattao anatay gapo daytoy nga saplit wano dagitoy nga agrakurak nga saplit wano makadangran iti sangkatauan nga saksakit. Ket no basahin tayo met nga yalla ti dagiti panagbasa tayo di may kadua nga Samuel 24 versikulo 14, ibaga na dito'y kakabsat king gagayem nga da 70,000 anatay at tao gapo iti angol nga naggapo kini Apo Dios. No kasta garot addan ti angol idi kakabsat. Tapno may sentro tayo, iti adal tayo, may papante COVID-19, adda kadi, akas may nga padto ti Biblia, adda iti masinunoo at allo nga saludsod, nga iso nga kayat ko nga iburay kadagiti amin nga dumdumngeg, ti daytoy nga kanito. Ket, kadagito'y talo nga salsaludsod, iso daytoy ti rumswang salsaludsod gagayem kadagiti adu nga tattao dito'y lubong. Umuna nga saludsod. Kunana, ti coronavirus may sakadi nga pagilasinan kadagiti kamudyanan nga aldaw. Ti may kadwa nga saludsod, daytoy kadi nailubungan nga pandemya wano nailubungan asaklawan na daytoy nga pandemya, sinyal kadi nga agbibiyag tayon kadagiti kamudyanan nga aldaw. Ket dayjay may katlo nga saludsod, kunana sigurado tay kadi. How can we know for sure? Sigurado tay kadi nga dagitoy ket padton a matungpal. Alaket mapantay man dayjay saludsod nga masigurado tay kadi no daytoy ket ison dagiti pagilasinan nga umay ni Apo Hesus. Amuyo ti sungbat nilaeng Apo Dios ti makammo gagayem. Dayta ti ipagarup tayo ken patpatsyen tayo nga ni Apo Dios laeng ti makammo. Ta hanapay impakammo kadagiti disipulos na. Iti anya nga oras ken aldaw nga panagparang na.
awan ti makaamu iti aldaw ken ti oras ti panagparang ni Apo Isus. Dayta iti maysa adakkel a pudno kakayat ko nga ilanad kada kayo gagayem ken kakabsat nga dumdumngeg. Tadi Matthew 24:36 na lawa. Awan ti makamo. Oray pa'y dagiti anghel. Dida mo. Antayo no makangeg tayo ti tattao nga mangimiga nga umayen ni Apo Isus. Umayen into no may nga tawen, umayen no Septembre. Amuyo kagayem adu tatta dagiti saan nga pudno amamato naulbod ka. Nasikap da nga addada nga balbalittaden dati kinapudno. Amuyo gagayem malagip ko idi 1989. Pasturak di Honolulu idi ket idi Enero 1, 1989 1989 pamilyak adda kami nga magmag na iti napintas nga lugar nga Magic Island. Ket napang kami iti lumneken iti init. Adu dagiti tattao nga nakaarwat ti puraw. They were in robes. Tumong tangad da di langit. Adda siguro agsanga gasot da. Ket sinaludsod ko dagiti kadua nga magmag na. Anya dagitoy nga tattao nya aramiden da. Ket kinunada dagitoy ka kulto membro da iti maysa nga iglesia. Nga patsenda nga into no rabii umayen ni Apo Isus. Ket patsenda nga ditoy nga lugar Magic Island umayda isa mga nakaarwat dan iti puraw nga pagananay nga orayen da dayta panagparang ni Apo Isus. Inin iti maka 50 nga likos min iti Magic Island umadaduda. Aduda nga membro da iting iglesia. Nyamala nagsipod ta lumneken ti init kahit mimet nga ragsaken ti panangpasungat ti baro nga tawen ije pagtaengan mi agkigyan kami pelang idi je Pensacola mapan di je makiki dita ti pagigyan mi di ket kalpasan iti adu nga karkararag mi nga sang kapamilya ken panagbasa ti sao ni Apo Dios ti panangpasungad mi ti aldaw baro atawen naturog kami kahit kalpasan na iti oras ti alas 6 nagsubli kami. Iti imot lang lugar iti Magic Island. Adda pay laeng dagiti tattao nga nakaarwat ti puraw ngem sabali ti ubradan. Daddo makadakwadan kahit dati tumpuak iti baybay. Daddo makadakwadan imay ti pulis arayaten den at adumot ti mang papatay. Ti bagbagida ag suicide da. Agsipod ta nga natumpal dayjay ararapaat da ken iti pampanunutan da panagparang ni Apo Isus ti dayta nga katingan ti rabii. Adu dagiti tattao kakasta. Adu dagiti mangipagarup nga umayen ni Apo Isus agsipod ta ipanda di kalendaryo da ibagada nga daytoy ti panagparang ni Apo Isus ket agparang no rabii agparang no bigat. Adu dagitay ikwento-kwento da. Adu dagitay sul baren da kadagitay na duma-duma nga formula. Kaya da nga ipakamo nga daytoy nga tawain umay ni Apo Isus ket sigurado nga umay. May samanen nga kapadasan iti pasturak ni jay Sacramento. At dati maysa nga kadwa nga mga kasabay ti radyo tinagan na kakabsat ket ni Harold Camping ni Harold Camping impagtuna ngayon to no Mayo 21, 1911 May 21, 2011 agparang ni Apo Isus inkas kasabana iti radyo na nga makunkuna nga family radio da kayo nga dumdungeg ti programa family radio dayta ti stasyon na di Apo Harold Camping. Ket kinunana umayen ni Apo Isus agsagana kayo. Enton bigat Mayo 21, 1911 agparang ket umay agsublin ni Apo Isus dito rabaw ti daga.
mapan kami kakabsat ijay kapilya agsipod ta Sabado dayta, adu dagiti tattao nga naka-placard kunada, you need to be ready because Jesus is coming today. Repent and go back to God. Dagiti iganan nga plaka dagiti tattao iti kalsada nga agturong ti iglesia nga pagdaydayawan. Sumarunong aldaw gagayem naggibos iti aldaw iti Sabado, Mayo 21 awan hanga nagsubli ni Apo Jesus. Ket mababain piman ni Harold Camping hanapay kayatin tag Saudi Radio. Iti Domingo mapanak di Walmart agsipud ta dagatangek nga apala tapno adda aramatek iti garden mi ti likod ti pagtaengan mi nagluga na met gamin dayjay truck, Ford truck nga manmanihwek no aggardenak ken agallawagi ak ket nakay kabil ijay likod daytoy nga truck nga manmanihwek isu ti maysa nga sticker nga inted idi day di Pastor George Atiga. Amoy ini kan nakay siguro na labit ni Pastor Atiga day di nga sticker. Kada di sticker ko na Jesus is coming. Are you ready? Amoy dagiti tattao agsipod ta nabuno-bunan napagkatan daytang sticker iti truck nga manmanihwek ay pinukpok kawanda ko hindi kaya tao camping kunada pagarupdan o pasurutak ni Harold Camping nga nangipadto nga agsubli ni Apo Jesus into no Mayo 21, 1911 yung gagayem ti Biblia ibagana nga sakbay nga umay ni Apo Jesus at dada dagiti pagpagilasinan daytoy kadi virus may sakadi nga pagilasinan sakbay nga umay ni Apo Jesus. Alawen digiti adalan idi addada payla akadwada ni Apo Jesus sinaludsod da anyada kadi dagiti pagilasinan sakbay ka nga umay. Amoy dagiti adalan kayat da nga maamuan kini Apo Jesus dagitoy nga pagilasinan. Kitamuyo ni Apo tayo nga Jesus kinunana ijay Matthew 24:4 ken 14 imbuksilan ditoy ni Apo Jesus dagiti pagilasinan ti kamudyanan nga aldaw isu nga idi sinaludsod dagiti adalan no anyada dagiti pagilasinan imbagan ni Apo Jesus kadagiti innem nga pagilasinan sakbay nga umay. Isaludsod adda kadi ti COVID-19 ti dayta nga pagilasinan. Adda kadi dagiti baybayangubong wenno peste wenno angol ti pagilasinan sakbay nga umay ni Apo Jesus. Kadagiti met agsuksuki matpay tinanuneg tinasantuan nga surat nalabit ko nayo adda kadi ibaga ni Ellen White. May papan daytoy pandemya wano ti agrakurak asa nga lubungan nga sakit nga isu ti COVID-19. Alam mapantay ito ti dayta kayat ko nga panekneken. Mauray iti Biblia ken uray dagiti mamadto ni Apo Dios imbagada nga dumteng to dagitoy nga pagbutbutngan dagiti adu nga tattao. Ala gagayem mapantay man di jay umuna nga pagilasinan. Nga ibaga tinasantuan nga surat. Ijay Matthew 24, versikulo 4 ken 5. Ti umuna nga pagilasinan. Nga ibaga na ditoy umayto dagiti saan nga pudno amambato. Umayto dagiti tattao anaulbod. Ayati ko na tinasantuan nga surat. Mapantay man di jay versikulo 4 ken 5. Ket ni Apo Isus simbungbat ket kinunana. Kitain nyo tawan kumati mangulbod kada kayo. Versikulo 5. Taadunto dagiti umay
itinagan ko nga agkuna siyak ni Kristo. Ket adunto dagiti ulbuden da. Adunto dagiti matiktikaw gaputa patpatyen da dagiti kinaulbod. Wen kuna ni Apo Jesus agalwad kayo. Sa adunto dagiti tattao nga naulbod. Umay danto itinagan ko. Ikas kasabada kasyak ni Kristo. Ket adunto dagiti maalilaw. Adunto dagiti maalilaw ayaten agakabsat. Ala sakbay nga umay ti panaggibos daytoy nga lubong gagayem ken kakabsat. Adunto dagiti panangal-alilaw, dagiti palso nga sursuro nga agwaras to kadagiti luglugar nga uray dagiti syudad nga ayan tayo ken dagiti estado wenno probinsya nga ayan tayo. Umay danto ket kuna inda da kami ditoy mabalin mga sulbaren dagiti problema yo. Mabalin ming ipakita kada kayo tinim imbag nga pamayan tapno nagragsak ti panagbiagyo. Adunto dagiti tattao na isu na ulbudda manursuro isuro danto ti Biblia iti dayjay kinlo apanakay lawlawag iti panakay salakan kinlo nga panakay rakurak may papan iti damag ni Apo Jesus kang runaan na kadagiti tattao nga agsuksukiman. Anya pa ikakabsat ti kun natin na santuan nga son mapantay digay may kadua nga pagilasinan nga imbaga ni Apo Jesus kadagiti adalan. Ket mapantay yung kakabsat di Matthew 24 ket ijay kapitulo 6 aging gana ti 7 kunana ditoy ket makangeg kayto kadagiti gubgubat alak nga do ti gubgubatayen gana tata gugubat da anya pay umay to dagiti gubgubat ken damdamag ti gubgubat kitain nyo di kay kumaaglagaw tabasapol nga maramid dagitoy ngem saan pay laeng nga isu ti panungpalan ni apay ibaga nato nga saan pay laeng ti panungpalan agsipud ta ni Apo Jesus imbaga na nga sakbay nga umay at dadapay dagiti paspasamak uray iti 7 nga saplit nga ibaga kada tayo ti libro ti Apokalipsis mapasamak na ala gagayem adunto ti manggigantayo agrakurak ken mangigantay to kadagiti radyo tayo mabuhay tayo ti telebisyon mabasa tayo kadagiti panagiwarnak ngem saan pay laeng nga dayto iti kanibusanan ti lubong kuna ti Biblia. Agbibiyag tayo kakabsat iti panawen ti panagbutputeng. Ket sigun iti artikulo iti pagiwarnak na binasak iti nabinsan nga daw sa alaeng nga iti COVID-19 ti mapasamak sakbay nga umay ni Apo Jesus. Umay to digiti gubgubat ket sigun iti newspaper nga basbasa kakabsat adda innem nga masinunuo a luglugar nga maipagarup dagiti agpalpaliiw nga buntakan to iti gubat a may katlo ti sangalubungan World War III. It will erupt in 6 hotspots in the world. Adda dagiti agsuksukimat ken mangkitkita ti pagurasan iti panaggibos ti lubong makita da dagiti nginem nga luglugar nga buntakan to iti gubat na isunto daytoy iti mangitunda iti panaka pasamak iti gubat asa nga lubungan a may katlo. Anya da dagiti nga luglugar? Denggenyo Iran, Israel, Turkey, Kashmir, North Korea, China, ket dagitoy gagayem may pagarup dagiti agpalpaliw
nga mangkit-kita temperatura iti lubong nga mapasamak kadagitoy innem nga lugar ti pangrugyan. Daytoy may katlo agubat asa nga lubogan. Alaket nabasak dayta ket isu dayta ti pudno ket mapasamak to. Isu dayjen timbaga ni Pastor Ariola nalabit ko nayon to. Ngem mapantayo di may katlo nga pagilasinan sakbaing umay ni Apo Jesus. Umay to dagiti natural a didegra. Didegra. Alaket umay dagiti adu nga ginggine dagiti daluyon nga makadadael ken makapapatay tsunami ngem anya ti kuna ti Biblia gagayem na mapantay di libro ti Matthew 24 versikulo 7 kuna namanen ket bumusor to ti sabali a pagaryan ket addanto bisbisin ken gingined kadagiti na duma-duma a disdiso natural a didegra. Kahit nga sa uwen gagayem nga umay to dagiti nakaskas daw didegra nga kunana iti United Nations nga daytoy coronavirus ket isunto daytoy iti mangted iti adu aluglugar iti panagbising. Daytoy coronavirus gagayem. Adu tattan dagiti tattao nga awan iti pagsapulan da, awan ti trabaho da, minil-milyon at tattao dito lubong tinaawanan ti trabaho. Ket di damo ti pangalan da, iti pagtaraon da, iti naldawaldaw. Isu nga amuyo, sigon dagiti agpalpaliw, dagitoy nga sangalubongan nga panagbisin, ipakita na ti panakatungpal iti padto iti Biblia. Ijay sitwasyon ijay Afrika kagayem. Isupay ti maysa dayta nga nangitunda ti panagbisin ti adu nga tattao ijay Afrika. Agsipud ti imay digiti adu nga dudon. Nga isong naglakam ken nang dadael digiti mulmulada. Ket daytoy kunada it only happened once every 25 years. Ti ipapan dagitoy narungsot adodon grasshoppers nga mangan kadagiti apit mangibos timula mangdadael amuyo dagitoy natural nga didegra ket mapaspasamak dan. Mapantay met di may kapat nga pagilasinan ng imbaga ni Apo Jesus sakbay nga agparang. Umayto dagiti napeggad a panawen ti panakay dadanes. Ala ko na di Matthew 24 versikulo 9 kunana di kastoy gagayem iti dayta iyawat da kayto tirigat ket papatayen da kayto ket gurayen da kayto dagiti amin a nasyon gapu iti nagan ko. Then you will be handed over to be persecuted, kunat English. And put to death. Mapapatay kayo. Adu dagiti tattao tattan. Tinatnatay gapu iti panakay dadanes, gapu iti panagmatalekda, iti manubot da nga ni Apo tayo nga Jesus. Amuyo da ito nga bersikulo kunana nga mayawat kayto ket papatayin da kayto daytoy ket isu ti maysa nga bersikulo nga nalabit handu kayat nga i-memorize ta daytoy ket negatibo unay numampay popular ket adda nga nalawag ken nalaka nga maawatan nga aggapo nga mismo iti bibig ni Apo Jesus nga adunto ti may dadanes gapo tinagan ni Apo Jesus. Amuyo gagayem kadagiti tattao nga imawat ti kinapudo may dadanes da. Dagiti tattao ti kamodyan ng aldaw nga agmatalek kang runaan na ti panagngirin na ti pudno nga aldaw nga ibaga ti Biblia gapuday ta panagmatalek da may dadanes danto. Ngem amuyo nulakit din no ni Apo Jesus isu iti sanggir tayo ken kamang tayo. Hantay kabutang ti panakay dadanes.
hantay kabuteng ni patay. Takuna na di Apokalipsis 2 versikulo 10, agtalgat ga ken patay ket itdikto ken ka ti anya kakabsat balangat ti biyag. Ijay China, ijay India, ijay dumaya nga na nasyon, adu dagiti tattao kakabsat nga may daddadanes ket daytoy ket agtultuloy aging gana ti panagparang ni Apo Hesus. Alam mapantayo di may kalimang pagilasinan sakbay ng umay ni Apo Hesus. Ket no mapantayo di jay Apokalipsis 24 versikulo 10 aging gana iti 12, ibagana ti kastoy gagayem. Ket iti dayta adunto dagiti may tibkol. Ken agpipinadakas danto ti maysa ken maysa. Agiginura-gura danto ti maysa ken maysa. Ket kunana pay di versikulo 11, ket adunto dagiti saan nga pudno amamadto tumakderto ket ulbuden danto dagiti ado. Kapitulo 2 versikulo 12, ket agsipud agadunto ti kinadages ti ayat ti ado lumamiis to. Lumamiis ti pamati dagiti dadduma. Adunto dagiti may tibkol. Adunto dagiti pumanaw ti pamati. Ket dayta ti pagilasinan nga dandanin panagparang ni Apo Hesus. Gagayem ken kakabsat. Agalwad tayo ket agmatalek tayo. Tatimtengen iti aldaw, iti Apo. Nga masapol nga agmatalek tayo ken kuana. Pagtakderan tayo dagiti karkari ni Apo Dios ken dagiti sursuro na tapno da tayo ket masarakan na tayo ni Apo Hesus nga nakasagana enton umay iti paragparang nati may kadua. Ala, padasen tayo man nga isentro dahil panunot tayo may papanday jay pagilasinan amay katlo dagiti natural nga didegra. Bagati Matthew 24 versikulo 7. Bagana di jay ti bisbisin. Ginggined, tinaduma-duma nga lugar. Amoy yung kakabsat. Ti saong pestilence, no ilawlawag tayo ti nalawlawag ken makita tayo nga kay papanan na panakaywagas na ti pagsasaw nga Ilocano, ti pestilence alak agpag-agapo data ti piste. Baybayang ubong ako na ti Lucas. Iso dayto iti makunkunang dagiti makaakar nga saksakit. Saksakit nga haan nga maagasan. Kas iti kukutel, smallpox, botulism, dagiti saplit, alaka nangaganyamutin ti Ebola, SARS, Anthrax, anya pay, Zika, ket ita umay iti coronavirus. Ket adda mapagbutbutngan dahito saan nga makita akabusor iti tao. This pestilence is a deadly disease. Makapapatay. Basak laeng iti rabi nga padpadasin na pay laeng nga epektibo dahil agas, wano vaccine, wano bakuna, nga may ted kadagiti tattao, nga agtartarigagay ken agururay ti panakaagas na piman iti daytoy angol a coronavirus. Ket amuyo laeng nga digiti luglugar nga mapili Amerika, China, Italy, sa ngalubungan daytoy kakabsat nga nagrakura. Sa ngalubungan. Ket uray tatta nakaskas daw kakabsat tasigon iti damag nga naano tayo launay adda 5.1 million dati kakabsat
nga daanan da ito yung sakit. Nakakaala na ti coronavirus. Ket amuyo ka din no manon iti dagal daw. No manon tinatay iti coronavirus wenno COVID-19. 333,000 plus at tao. Talo gasot, 30 aribo dagiti natayen gapu iti daytoy angol a COVID. Isu nga di libro iti Lucas 21:11 kunana there will be mighty violent earthquakes. Umay to dagiti makunkuna nga ginggened. Ngem umay tumet dagiti angol wenno bisbisin. Adda kadi ibaga ni Ellen White. Mabmadto iti iglesia no addamet laeng ibaga na iti sursurat iti espiritu ti padto. Maumay to digitoy nga didegra kang runaan na daytoy COVID-19. Kahit ko nga basahin iti Ingles, kalpasan na iulog ko ti pagsasao tayo nga Ilocano. Kunana ti libro ni Ellen White, Maranatha, page 174. In the last scenes of this earth history, there will be pestilence, lagi tayo, plagues, and famine, and life will be destroyed. Madadaol to tibiyag. Okay? We should be preparing for the mansions that Christ has gone to prepare for them that love Him. Makita tayo gagayen. Maoray ni Ellen White, imbaga na dito eh. Maumay to, dagito yung angol, piste, bayangubong, iso da ita, tipakon ko nataytan nga, coronavirus, COVID-19. Ala, adda kadipay ibaga, ti mamadto, ti apo. Manipod ti sursurat, ti espiritu ti pamadtong, madumteng to, dagitoy, nadidegra, kang runan na ti COVID-19. No, basahin tayo na jay koleksyon ti sursurat ni Ellen White, manuscript releases nga kunada, nga isu nay maldit iditawen 1902, 1902. Ket ti pahina dayta nga koleksyon dagiti sursurat ni Ellen White, 19279. Kastiti ko na dinggan niyo kakabsat. The plagues of God are already falling upon the earth. Will not these judgments bring professional Christians to their senses? Saan kadi nga dagitoy nga panagdison, dagiti saan nga maagasan nga saksakit, dagitoy nga pandemya, hang kadi nga daytoy ti maysa nga pangriing kadagiti tattao nga agayat ken ni Apo Dios. Han kadi nga isu daytoy ti panangriing kadagiti tattao nga saan dapay nga nagbabawi tapno mapanda ken ni Apo Jesus gapu ti panakaisalakan nga ipay nakadakwada. Kunana daytoy manuscript releases kunana denggan nyo, basahin pa iti English, God will permit them to come. Palubusak nga umay na dagitoy kunana ni Apo Dios. God will permit them to come that would may take heed that the sinners may be afraid and tremble before Him. Tapno da tayo. Adda kumaday jay rik na tayo nga agsubli. Tapno da tayo ket agkintayeg dagiti puso tayo. Tapno mensahe da ito nga pagsubsublin na tayo ni Apo Dios ken kuana iturturong na tayo nga agbabawi tayo itatadapay iti panawen. Ket ti maudi nga paset na ito nga surat ni Ellen White kinunana, God has a purpose in permitting this as it will occur to men and women that they will be awakened and they will be ready for the soon return of Jesus. Aramatan ni Apo Diyos na ito. Ipalpalubos na dayto itapno dagiti lalaki ken babae. Agriing da kadagiti rikrik na da. Agriing da ket agsubli da ken ni Apo Dios wenno mapandan ken ni Apo Jesus
nga gururay ti panakay salakan da. Gagayem ken kakabsat. O mayto digitoy nga paspasamak nalawag ti Biblia nga umayto digiti piste digiti angol baybayang ubong bisbisin may sa daytoyen kakabsat ti coronavirus. Yung kasano nga mapasamak to digitoy. Kasano nga marikna tayo iti panaka pasamak dan ti panagbiag tayo. Iti libro iti Matthew, mapantay man ang libro ti Matthew kapitulo 24 versikulo 8, tagdat ipakita ni dito yung akapadasan, ang mapadasan to ti tao, sakbay ng umay ni Apo Isus, ken intun digito yung apagilasinan, ket matungpal da. Matthew 24 versikulo 8, kunanad to'y nalawag, nga ibaga nakakabsat, ket kung denggenyo, tapno ammo tayo nga daytoy ket adda ti Biblia. Matthew 24 versikulo 8 kunana ngem amin dagitoy nga bambanag isu dati pangrugyan dagiti ladingit. Denggenyo dati versikulo 9. Iti dayta iyawat da kayto tirigat ket papatayen da kayto ket gurain da kayto dagiti amin nga nasyon gapo iti nagan ko. Daytoy Matthew 24 versikulo 8, kapadasan daytoy iti maysa nga ina sakbay nga aganak. Nga umay dagiti makonkona nga birth pangs. Amoyo na kayo nga kakabsat a babae nga nagan-anaken dagiti bagita yu kadda dagiti senyales sakbay nga rumwaren dayta nga maladaga ket dagitoy nga pagilasinan ti makonkona nga labor pains dagiti adda nga rigat iti aganak mangrugin a bumaba aging gana nga dayta ket ngumato aging gana nga dayta nga ubing ket rumwaren manipod iti inana. Alagagayem kadagiti mapaspasamak kadagiti apanawen. Dagita ti makunkunang birth pangs. Kas nga tirigat dagiti tattao nga aganak dagiti kakabsat nga babae nga aganak. Umay dagiti pagilasinan sakbay nga may pasngay. Daytang ubing. Kastan tumit nga umay digito nga riribok. Ayaten agagayan. Ken kakabsat. Isu nga masapul tayo. Masapul tayo gagayem ken kakabsat. Iti adda nga nakasagana. Ket babaen iti panagsagsagana tayo. Mabalin tayo gagayem. Iti agsukimat ti sao ni Apo Diyos, agkarkararag, ken paydalan no isumat la daytoy apanawen ti panagparangan ni Apo Jesus. Ididimteng dati coronavirus. Manipod China, ijay Italy, ijay Korea, ingay imay dito'y Amerika, ken dadumapay nga luglugar nagrakurak. Daytoy saan nga makita nga kabusor ti tao nga angol. Adun digiti tattao nga agdadanag. Adun digiti tattao nga mariin dagiti puspuso da. Adun digiti tattao nga mangpanunot nga awanan ti sabali nga pagkamangan o dumteng digitoy apaspasama no saan laing tigapan ken ni Apo Jesus. Gagayem adda tallo nga banag sakbay ko nga gibusan daytoy nga mensahe tayo. Adda tallo a banag na masapol nga ramiden tayo no dumtengen dagitoy nga panakatungpal ti padto. Kang runaan na daytoy nailubungan nga panagrakurak iti daytoy sakit nga saan nga maagasan. Umuna
Nakayat ko nga ibaga kada kayo ay aten nga dumdumgeg. We need to return to the Lord. Masapol nga agsubli tayon kani Apo Dios. No dadadag iti banag nga nakapukawan tayo, kabayatan ti panagbanyaga tayo, nga agturong kini Kristo, daytoy din ti tiyempo. Nagsubli tayo kini Apo Isus, sakbay nga kumarkaro pa, daytoy COVID-19. May kadwa, masapol ko nga ikaten tayo, dagiti panagdandanag tayo. Panagdandanag. Numampay ado, dagiti pagdandanagan, saksakit, kubkubat, panakaawanan, dagiti taraon, panakapukaw, dagiti trabaho tayo. Yan mamuyo ni Apo Isus kinunana, nulaeng adda, dayta nga pamati tayo kenkwana. San na tayo baybayan? Na isunto, timangted, itital na ti panunot tayo. Di kay kumaagpulkok, kunana. Di kumaagpulkok, dagiti pusiyo, mamati kayo, kanyak kuna ni Apo Isus. Into ni patalged tayo deta panamati tayo kenkwa na mapukaw dagitoy nga intayo pa nagdandanag ket adda tayo nga nakasagana agsipud tanayang kla dagiti biag tayo ken ni Apo Isus. Adda ti maysa nga businessman nga agbiyahe nga gapuon ijay Asia nga agsublin dito Amerika. Ket naglugan idi ti maysa adakkel nga aeroplanon nga agsubli dito Estados Unidos. Yung kapayatan daytang aeroplano kada iti tangatang imay dagiti dadakkel akal kanalbuong wano adu nga panagbuteng dagiti tattao kimkimat kanalbuong aging gana nga daytang aeroplano ket may saya-saya nakas nga apagarup dagiti naglugan ket bumaba ket maikras nga kunada. Kitaan daytoy nga businessman taglawlaw dagiti tattao agsangit da ket iyikis da ti panagparayat da ken ni Apo Dios. Iyikis da iti panakaisalakan kadagiti Diyosen da. Damo dagiti dumang agigigem dagiti kwentas da agro-rosaryo nga kunada. Hindi ito yung businessman mabutbutan. Katinabayag nga panawen awan di pagtaangan da. Kayat na nga agawid tapno makita na met iti eten na nga asawa ken dagiti anak da. Yung kabayatan iti panakasaya-saya turbulence na kunatayo dayto yung aeroplano, dayto yung businessman adda kinutugaw na nga ubing. Padating ubing hang madanagan. Adala ta sadyay nga agbasbasa ti Biblia ket adda nga natalged. Ket dagiti dadduma aglawlaw iti aeroplano kag bubuteng da agrama ta nga businessman. Idin nga nagdisod atong aeroplano nga si Talged. Ito'y Los Angeles International Airport. Sinaludsod da iti nga businessman. Anak ko, kunana da iti balasita nga kinatugaw na. Nadlaw ko nga iti adda tayo iti tangatang ket iti may saya-saya ti aeroplano. Awang nati makita ken ka nga agbuteng ka. Iti kimat ken agurod adda kalata nga agbasbasa. Iti dayta nga Bibliam. O tata ko na iti nga balasitang. Napasamak daytoy manen iti kang kanay nga mapasamak. Yung amom ni tatang ko isa ti piloto ti aeroplano. Ket iyawid nak. Ket amok nga iyawid nak nga si Tatalged aging gana nga dumteng kami iti pagtaingan mi. Yung gayem agyaman tayo tadda piloto tayo ijay nga to. Ni Apo Dios aman na kabalin nga iyawid na tayo. Numampay umay dagiti nga didigra umay ti tiyempo nga iyawid na tayo tapno natalged tayo ket sa dinumantayan ti Apo adda tayo met kuma ti may katlo
Kahit kung iba kada kayo ay nga dumdumgeg, masapul ko nga pasingkedan tayo. Let us reaffirm our faith in Jesus and His soon return. Pabilgan tayo, dagiti biyag tayo, iti panamati tayo, iti dadanin, panagparang ni Apo Isus. Make that affirmation. Iti dyo dahi nga panangikadeng, dahi nga biyag yu kenkwana. Gagayem, masapul nga siyak kasi kagsagana. Di tayo amu ti oras kanal daw, ti panagparang ni Apo Isus. Di tayo amu no dumteng pay iti nakarkaro ng daytoy COVID-19 na adda na mapaspasamak kada tayo. Laglagay pa nyo, awan ti medisina, awan ti teknolohiya nga makaagas na gitoy, na didegra ken saksakit. Nilaing Apo Isus, nilaing Apo Isus, the worst might be in the coming days. Dagiti napiggat apan panawen na labit addada mapasungadan pay. Himti kaimbagan. Isuko tayo tibiyag tayo kenkuan agsubli tayo kini Apo Isus. May kadua, hantay unag dandanag tani Apo Isus, iyawid na tayo ti lugar. Nasadyay awantun dagiti adidegra. Ket may katlo, pasingkadan tayo. Ikadeng tayo, dahi panamati tayo kini Apo Isus. Ikarita yung kenkuanag matalik tayo, hinggana nga umay. Dandanin umay ni Apo Isus kakabsat. Ket no umay tatangal daw, nakasagana ka nga ta. No matay ka tatangal daw, indon rabi, nakasagana ka nga ta. No umay into nubigat, nakasagana ka nga ta. Ket no umay, iti panawen mo, kabayatan, ti panagbibiyag mo, ang agururay, ti panagparang na, nakasagana ka kadi, gayem, ken kakabsat. Iti day tangal daw. Pa-check kakabsat nga kadagitoy, nga kamodyanan akapututan. Amok nga daytoy akapututan, agparangan ni Apo Isus ti saan, amabit. Umay ni Apo Isus. Isu nga nasapul, masapul ko mga datayu kat at datay nga nakasagana. It might be today. It may be soon. It is coming. Umay ti manubot na ni Apo Isus. Nakasaganan ni Apo Isus. Jesus is ready. Nakasaganan mo umay. Yung ti sa lunsod, umay kayo kadin. Umay kayo kadin ket ited yu ti biyag yu ken kuana. Tiday tingal daw. O Apo ang managayat unay, anyan nga nagimbag ti mensahe nga namuan mi, na dagitoy peste, bueno dagiti didigra, bisbisin, or iti COVID-19, may sa dagitoy na Apo nga pagilasyan nga umay ni Apo Isus. Kahit kumit Apo na isagana ti biyag ko, ton umay ka. Silwam ka diti pamatik ti day tingal daw. Kababayan natin dara ni Apo Isus nga naibuyat di bantay kalbaryo. Isalakan nakbabayan ti parabol na. Katadakto nakasagana, inton umay. Agsipot na tinawat mi amin digitoy. Tinapatay ganagan na po may Jesus. Amen. Ken amen.